السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adinu nda siyadi tirinkandano cukuɲini. Alo xanninga kiɲi sere su Islam ɲagani. A kaman a daxa kama, anta daxa kama wa kuɲini. O xaramono duran xirixinen tu kuɲindenŋa. Wa do ɲandenŋa do amurne. Xaramono tuwaxunu ko illa lagana barkiri men dangana de. Ado silamaxun do silaminu. Xirindana xalasinto benu ga xirindi dina ndangani ganni ado denki. Lalaganu kayi kamanunŋa. O xaru benu gide lalagani bannaxundi. Wattunto benu gide lalagani saxandi. Ira soro benu bugandi debundi di, illa lagana xirido barkiri kamanu dangani. I ga ni jonkoy noxo su yi, i ga na te noxo su yi. Ira soro benu fatindi di, yelle Alla gano di kamanun kawo xifarunŋa, jamanŋa, ado siddiqinanun do shuhadaun do salihinanun. Soro benu go darsun go tirinkana ado soro benu gi sankini. Wa murno Alla maxa ti hundan ciraxunŋa, adi fasanŋuntaxundi kallankaxo. Ano di kamanu lagarun ciro, no di kamanun kisi, no di kamanun tanga. Illa lagano di kamanun taxuraɲe Firdawsi lalay. Illa lagano di kamanun kisi jinna shaytanu do hadamara shaytanu nun toranŋa. Gunnon do kanundi. O soxodun di kamanun coxodu, illa lagani ɲa lankannanu do tuwanu dangani mankoy. Ken pale wono darsu ɲopona mura lamaxa. Kunnana do tirinkandano, illa lagana barkiro digan buro sukamante dangani. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمان، وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. O ga holla xibe di kenni kitagume rahimahullahu wa shariha. A ga ra tu holla xibe yi soro benu ga da Alla la kuto na kari. Yo, hadisu benu a ga ri te o da hadisu ni gonu ŋari kundi taxura dangintege. Hollaxi ke kutten toxo hadisi bane. Be ga dugu ta gari tu hollaxi ke yi o da ken ŋari. Muallifun ta ti, a ti, قال المصنف رحمه الله تعالى وفي المسند والسنن عن ابن ديلمي قال: أتيت أبي بن كعب فقلت في نفسي شيء من القدر، فحدثني بشيء لعل الله يذهبه من قلبي. فقال: لو أنفقت مثل أحد ذهبا ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. ولو مت على غير هذا لكنت من أهل النار. قال: فأتيت عبد الله بن مسعود وحذيفة بن اليمان وزيد بن ثابت، فكلهم حدثني بمثل ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديث صحيح، رواه الحاكم في صحيحه. Yo, ke hadisi an toxo laxi ke do gama wa siga kama. Hadisi ke sharunda nan ta ti hadisi ke kitabumen pajun ga noqu be yi, a da ken ɲa ri ti, a da hadisi ke kutten toxo halle. Hadisi ke mu mangari Sunani Abi Dawuda di moxon be. Ken ɲa nanti, ken ɲa nanti Ubay ibn Ka'b ta ti, a ti: لو أن الله عذب أهل سماواته وأهل أرضه عذبهم وهو غير ظالم لهم. A ti Alla galli ni kanpato ku dunkonu, a di ŋuɲe ke dunkonu, a galli ni su yangan xata, su kuru karanten kawmanten. A ɲi yangan xatana, na ɲi toɲaŋundana heti Alla yi yangan xatande ke kamma. Nanti Alla galli ganda jinnan do adamarenme hoho ga taxunu kammundi, malikiyanu, a do ken tana o ga hube tu, o ga nta hube tu, a do hoho ga ŋuɲa ku kamma. Ti Alla galli nan xusinti su kuru kara ɲangan xata, tama ɲana toɲaŋundana yi ti dan ken ɲangan xatandinde. Ken hadisi ke hana. A ti lakka ولو رحمهم. A tin xare gelli Alla ga na ra ga ni su kawmanten xa nema. لكانت رحمته خيرا لهم من أعمالهم. Alla nemandinde ke wa ɲani dangani, ke ɲa gan pasi dangani nan xuti gollu. A ga na komoncu yangan xata, a ma toɲaŋunde dabari. Boni komo lanta haqqen kinni. Haro kitay ke noyun kalan xotu ku kitandi holo. Alla ga na ti i na ken muso mundo maxa. A modi ke, a wo su yangan xatana. Ŋa ku benu ga jimu lemminni, malikiyanu kunta yigene, o n cewo ku kamma holo. Ku benu ga hanken pimpana, o ga yigande ɲigana. Ŋarunu ku benu goyi, o ga daxamalle maxubunu ku benu dabarni. O raxen daxamen do, kane daxamen do, ŋarun daxamen do, awa. Jimullen po liŋe, yiganden po sire. Bo Alla ga na ti nanti, i na kudu banan be, ma hari o suhunu ku menu, o suhu bane. Alla ga na ti nanti, o na ken tuga. A yaxe lanta sikki. Do kendi Alla ga na komoncu kawmante lagani yangan xata. Safa yi yangan xatana, bawoni har sayi tambo ɲina komon ŋa, komon tambon tay. Wala. Alla na o guniɲallen baxunu ti hidu surontaxu ɲeyi. A nan kanda, a nan do saba gemunda, a na golli surun dabari, a na sage xara, a na ti wa musono ken xa kamma. Wala, bo kenda ti, Alla galla ganda kanpato ɲeri do ŋuɲanpato ɲeri du dunkonun cu kawmante ɲangan xata. A ma toɲa de, siranta tina da toɲaŋunde dabari. A tin xare a ga na o nema xa, Alla ga na nema be kinaŋa, hari a ga na mumini ɲa ga na ŋa, an nema ke an pasan gollu ku tugadon ŋa. Wala, ti kendi, ken palati, ولو أنفقت مثل أحد ذهبا, a tangali misidu Uhudi gide keme. An ga na ken kaŋen me na Uhudi giden me kaŋimma. An ga na ken naxa Alla killen di. Naxa kiɲe naxa hosenney. A gaboyi ŋa Uhudi giden me bakka. Alla nta duŋene an cadaxa ke yi, حتى تؤمن بالقدر. Mangana lemina gan kaxu ti la kuto. Abu Busrin ma Abu Bishrin, a ti ke iri Ubay bun Kabi seba ɲani. I ta dangani a la kuton xibaren di, i ke wa hoyugo kitti i yonkindi dudi la kuton xibaren di. Misali, a ga ma ɲi a ga sikkana ma tirindindu ma wisi wasanu yogono a ga rine. A ta dangana na hadisi ki dangani mamedi, kebe i ga kitti yonkindi a na diga bakiya. Kinda ɲi dangani sahare. Yo, Ubay bun Kabi da ke hadisi ka dangana ti, an ga na ri, an ga na Uhudi giden me, kaŋen naxa Alla killen di. Alla nta ragana bakka ŋa abada, mangana lemina gan kaxu ti la kuto. Bon, i ti sere be Alla ga nti awa i naxa handu lagana kunni kahirunu ɲa, munafiqunu. A do kahirunu bona lati, وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله. A ti be hoho mi ke Alla kaba i ga bari naxa handu kunda ga daga ti kahiraxu ɲa. Bon, ken biren ŋa, Ubayu ga na ti nanti ke hadise di, hadise ke, nanti Alla nta an cadaxa lagana. A sababun ga na nanti an ga ma lemina gan kaxu ti la kuton ŋa. A sababu ti nanti nabure ke haramunte ni. A sababu ɲeŋe nanti bawni an ga ma lemina gan kaxu ti la kuton ŋa. Ken wura nanti ke kama kahiri ɲa ni. A ti mbangana lemina gan kaxu ti la kuton ŋa. La kuto ke yugani. وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك. An na tu kebe ga dan kita, kella ma ɲan putana moxo su kama. Xeeri ya nan ga da kita ba, ken xeera ma ɲan pirni. Bone ɲa ga dan kita ba, ken bone Alla ma ɲi awa ken pirni moxo su kama. وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Gelli mantora ga na awa balawi wan kenda taxute nanti keke, a kentin putana, a xusantan puta. Ma an taxunte ɲi ti xeeri goyi, ti ŋa ke xeeri kita, xeeri ke xusantan puta. Ti an na tu ken xeeri ma ken tana ɲi me be harando kebe taxunte ga ma ɲi. Bona ke ma taxun ke ne na ke kun. Ma xeeri moxo masu, a ga dan puta, ma bone moxo masu, a ga dan puta, an da tu nanti kella ma ɲan kita moxo su kama. Bona Alla ma la kutu. Safe hadamarenme, xeerunu benu an di taxunte ŋa ni, ma an di taxunte heti, i ga dan puta. An na tu Alla ma kun ca, Alla ma ɲi kun kita moxo su kama. Xati kitaxa. Mantorunu benu an di taxunte ŋa ni, ma an di taxunte ga ma ɲi, i ga man kita. Ken ɲa wati ɲa ɲa hoho gantaliŋi komo dangani. Tan na tu ken po Alla mara kutagan kitana, killantan kitana moxo su kama. Ke xa be ga dan kita gelli mantore ma gelli xeeri, an na tu kella ma ɲan putana moxo su kama. Har duna su a ga na kayiti wan korton, ma duna su a ga na kayiti wan pasdaxo. I ra nta xeeri kinan, i ra nta tora girnan kama. ولو مت على غير هذا, a ti an ga na ri, an ga na kara ke tanan kama. An na kara na ɲi ke he, ke an taxunten tan condo ma, ho tana nan condo ma ga ti ke su la kuton xibaren di. Gilla an ga na kara na ɲi ho tana nan condo mendi, la kuton xibaren di ho be ga ti ke kondo. لكنت من أهل النار. An ga ɲaŋini gelli yimbe dun konun ŋa dan xanaxu yaxe maxa. قال, Abu Bishri a ti Ubay ga da ke ki dangani, i buga noxun ŋa. Ama ken be Ubay de, Ubay bun Ka'b bane de. A ti Ubay ga da ke hadise ki dangani i giray. I ga gira ken ŋa, i diga Abdullah ibn Mas'ud xa noxun ŋa. Nan diga moxo bane ke ka xa dangani. Nanti n ke wa hoy go kitti ɲonkindi da gelli la kutun xibaren ŋa, masalan ŋundi, لعل الله أن يذهب عني. Bon, Ubayyu ga da digame ke be kona dangande, Bun Masudi xa sage ken digan bana di. A ti ga giri Bun Masudi noxun ŋa, a di diga Huzayfata bun Yamani xa noxun ŋa. A xa sage ke hadisi bane a di na kidangani. I ga giri yere ŋa i diga Jaidu bun Sabit noxun ŋa, a xa sage ke hadisi a di. I ti, nanti Jaidu ti, فحدثني عن النبي مثل ذلك. A da hadise, a da i masalan di bakka faren ŋa, hawa, hadisi ke men ŋa, Ubayy bun Kabi ga da ke be ko. Boy soro naxati su, i nta me xalay. Ubayy bun Kabi, Abdullah bun Mas'udi, Huzayfata bun Yaman, Jaidu bun Sabitu, ku soro naxati ho nta me xalay. A ro ke hana kamma giri yere ŋa a diga dora, giri yere a diga yere, a giri yere ma ga kini soro naxati su. I su da me ŋari ke digan bane di. Nanti a na tu ke be ga na a kita, ma ke be ga na hutu. Alla la kuto ɲani, ke be ga da kita a ra ma ɲa hutana, ke be ga da huta a ra ma ɲa a wa kitana. Mallimina gan kaxu ti la kuton xaya. Ba ga da la kuto ke a haccar kun. Ma indu kitabu ŋa ti, o ti bawni la kuton xibaren. Soro ɲa nda me soxari, soro kite kimbaka dunkonu di. Soro benu ga da la kuto na kari nanti Alla ma hindu la kuto. Komon xibaru a mi la kuto. Wa hadisa hanten xalli Jibrila ga ri faren tirindi, tirindindi gabun ŋa, tirinduguna ga da tirindi nanti, أخبرني عن الإيمان. Bon, a ga ti faren da ŋa nin xibarin bakka lemina gan kaxun ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam, lemina gan kaxun gondomanun tummi koni. Gondomanu ku tummi noxondi, a wi di nanti, أن تؤمن بالقدر خيره وشره. Nan tanda lemina gan kaxu ti la kuton ŋa, a ho buren do a ho sire, ma ho liŋen da ho xace. A wurani mantoro benu gan kitta, ma xerunu benu gan kitta. I gan butti murana, i gan ɲaxa murana, i gan ɲaxalindini. Wari jaxen ŋa kendi, lemmen ŋa kendi, hontana ŋa kendi, an da tu nanti Alla nda la kutu kella ma ɲa n putana. Wonu ga da n kita mantora xa yi xadi, xa ra ma ɲa an putana. Voilà. Bon. Sharihu rahimahullahu, muallifu la dangani hubey, hawla qisu an da dugutana, kitu benu ga baka walla ke da ni kawma mi walla ke lagarenga. Yo, kunya no maxa sasa. A ti, فيه مسائل. A ti holla ke hadisu ku, wa xibaru yugonu dalilun bugandini di. Wo hanani بيان فرض الإيمان بالقدر. Nanti lemina gan kaxun ŋa ti la kutu ŋa ken wajibina gan kaxun bangandinde wa ken ŋalli. Awa holla ke hadisundu ken ŋa ragene baka holla ke hadisundu. دليله قوله الإيمان أن تؤمن بالله. Hadise be ga ti nanti, lemina gan kaxun ga ni kebe yi, an na lemina gan kaxu ti Alla ya di malikiyanun di kitabun di xifaru a do kota lagare. A do la kuton posiren da hobure. Bo faren ti ke yani lemina gan kaxun. Bo ke a koni nanti lemina gan kaxun gondomanun tummi ga ni ke ay keta. Wajibi ɲena an kamma. Alla nta ɲena mumini, Alla nta ɲena silami, nan panna toxan ŋa ma lemina gan kaxu ti ke. الثانية, wa hillandi, بيان كيفية الإيمان أي بالقدر، وهو أن تؤمن بأن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Bon, ti, wo ga xibari hillandi bugane ken ɲa sere lemina gan kaxunu kammo ti la kuto. Ti la kuto ke lemina gan kaxu ɲa moxo be ga ni ken ɲa, an na tu kebe ga da n kita, kella ma ɲa n putana. Kebe xa ga da n puta, kella ma ɲa n kitana. a ɲa xeeri ɲa yi ba, a ɲa mantora ɲa yi ba. Kebe xoni ga da an kita xoni, a xeerin da bonen cu a to nanti moxo su wa nta ken ŋa, Alla ma ɲi wurunu ken ŋa moxo siri, Alla ma ɲi ken pirni here do hohoranta, bura ma ɲa an kisini ken ŋa. Kebe xa ga da awa an puta xa xadi, a xeerin karan ŋa, an giri nan xenna an ga nda hoho dabari, Alla ma ɲi ken kita. Bon, mantora be xa ga na awa an puta, ke la ma ɲa an kitana moxo su kamma. Hari duna su a ga n giri, ni tonu tani ti wa ken kiɲana ŋa, i di tanpindi ke la ma ɲa an kitana. A ti, الثالثة إحباط عمل من لم يؤمن به. To ga kiti sikkandi bugandi hollaxe ke di, ken na nanti, seren gollen bonoyen ŋa, sere be ga ma lemine ga n kaxu ti wala kuton. Nanti seren be ga ma lemine ga n kaxu ti la kuton, a kaman gollun ŋa bonno. Bon, a ga ti nanti, لو كان لأحدهم مثل أحد ذهبا. Bon, ke wa koyini nanti sere be ga ma lemine ga n kaxu ti la kuton, a golli surun bononte ɲa ni. الرابعة, o ga kiti naxatani bugandi, الإخبار بأن أحدا لا يجد طعم الإيمان حتى يؤمن بالله. Nanti sere su nta lemine ga n kaxu ndaxamen kita, mangana lemine ga n kaxu ti la kuton ŋa. الخامسة, xibari karandi bo ga bugandi na di, ذكر أول ما خلق الله. Ho hanan pinkonne kebe Alla ga da taga. Sharihun ta ti, ظاهر كلام المؤلف الميل إلى أن القلم أول مخلوقات الله، ولكن الصحيح خلافه، وأن القلم ليس أول مخلوقات الله، لأنه ثبت في الصحيح البخاري: كان الله ولم يكن شيء قبله وكان عرشه على الماء، ثم خلق السماوات والأرض وكتب في الذكر مقادير كل شيء. وهذا واضح في الترتيب، ولهذا كان الصواب بلا شك أن خلق القلم بعد خلق العرش. وسبق لنا تخريج روايتين، وأنه على رواية التي ظاهرها أن القلم أول ما خلق، أول ما خلق أو خلق، تحمل على أنه أول ما خلق بالنسبة لما يتعلق بهذا العالم المشاهد، فهو قبل خلق السماوات والأرض، فتكون أوليته نسبية. Xaranmoxo ta ti, muallifun digamen cellanga hube koyini, ken na nanti, a ken ŋa milene katta soro benu ga diga nanti, tagi ho hana be Alla ga da taga ken ni xalibe ɲa. Komi tuwano nda me soxi, yala Alla tagan tagi honun do i ho hana. Xalibe ɲa ni ba ma xaliben taganden kane ho tana a da ken taga ken kane. Da me soxi, xaranmoxo ti kitagume ke an ga na ken digamen cellan paya xo, a ken ŋa kapi soro benu ga ti nanti xaliben pananta ke. A tin xari digan cahanten ga ni kebe, ken ni muallifun digamen cellan tayinene. Ke ga ni nanti ho hana be Alla ga da taga. Alla da ho yugonu taga, ma da ho taga bikkin taganden kane, xaliben taganden kane. Bawo na gari hadisin di, ken ni mani honda minne Alla ga da taga, ken ga na lareshi. Nanti Alla lareshi ke, a da ken taga xaliben kane. Bawo ni, a ri hadisan ti nanti Alla ɲi ho ho ma ɲi Alla kaane. Ça fait Alla ni hanaŋa, hana gan kaxu ke joppe waxati gante. Boti Alla resi ke ɲi jin kamma. Bon, ken palle, a ri kan pato ɲeri dunŋu ɲa pato ɲeri taga na, وكتب في الذكر مقادير كل شيء. Ken palle a ri, awa, hoho saha. Sasanu ke an ga na hayi, ke wa ko nanti la resi ɲi no ŋa ni, ji ɲi no ŋa ni. Ku ɲa xaliben kaane, ku benu tuwaxun ga kiɲoyi. A na ɲa wori tana ni wa ɲa ga kaane, o ga nta kuntu. Xari wenu tuwaxu ga kiɲoyi. Ke ŋa ko ni nanti xalibe, la resi wa kaane, ji ŋa kaane. Waxaranti hadisu benu ga ri sellanga, an ga ni sellan pay, an ga tini xo nanti, i do ke hadisa me walini, a ti nta me walini. Ge ku hadisu, i ku gello ga na diga nanti hanagan kaxu be ga koni no ŋa ni, ti ken pay ɲeŋine ya, a na do tagi honu beno gi ŋallo yaxendi. Nanti kumpo hana ken ni xalibe ɲa. Yo. Xaramoxo Amadu na konte nanti digan cante ŋa no be. Xalibe mpeti ho hana be Alla ga da taga. Ho wa kaane ho be gan xasay. السادسة أنه جرى بالمقادير في تلك الساعة إلى يوم الساعة. Nanti xalibe ŋa, o ga hibe tana wandini hollaxi ke hadisundi. Nanti janga xalibe Alla ga da taga batte be di, ken batte di, a wuruna, a wuruti ho ŋa hoho garni ɲaŋi o do laxara kota. Ken ci sa. Bon. السابعة براءته صلى الله عليه وسلم ممن لم يؤمن به. To ga wo be tana bugando laxi ken na fare sallallahu alaihi wasallam. Nanti janka bari baka sere ŋa sere be ga ma lemi daga n kaxuti la kutonŋa. Bon, sharun da ta ti sere be ga ma lemi daga n kaxuti la kutonŋa, kama ni kayiri ɲe, kayira wo be ga bugandi silamaxun. الثامنة عادة السلف في إزالة الشبهة بالسؤال العلماء. عادة السلف في إزالة الشبهة بالسؤال العلماء. To ga wo be tana bonda hadise ke kene nanti janka sere suru benu ga dango kane ila danga ɲuhu be kenda hi ɲaxaminto. Na kun girindi kahon di me na girindi baki di menu yun kallan xotenŋa. Awa ti tuwanun tirindindenŋa. Bawoni ke kundu, a ga di tonu litandi na sebanu naxatini su tirindi. A na diga ken ŋa ra, a ga na giri ken na, a na diga ken ŋa ra, a ga na giri ken na, a na diga ken ŋa ra. Bon. فدل هذا على أن من عادة السلف سؤال عما يشتبه عليهم، وفي أيضا مسألة ثانية. Xaramoxo ti, yo, ke wa koni nanti sere suru benu ga ro sama illa da ɲini ke, be ga na ɲaxami maxa ni ga tuwanun tirindi. A to wa ho tana bugandi na di kene nanti, وهي جواز السؤال، وهو جواز السؤال أكثر من عالم للتثبت، لأن ابن ديلمي سأل عدة علماء، أما سؤال أكثر من عالم لتتبع رخص فهذا لا يجوز، كما نص على ذلك أهل العلم. وهذا من شأن اليهود، فاليهود لما كان في التوراة أن الزاني يرجم إذا كان محصنا، وكثر الزنا في شرفائهم، غيروا هذا الحد. ولما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وزنى فيهم رجل بامرأة، قالوا: اذهبوا إلى هذا الرجل لعلكم تجدون عنده شيئا آخر، لأجل أن يتتبعوا الرخص. A ti, o wa xibaare tana wana ki, awa ki masala dukundu ke ŋa nanti, janka telle, Seren da tuwanu gaben tirindindi baane ŋa kudo, an na golle ken awa ndanxanaxu, nan xurandangani, na labandangani siri. Kudo na golle ke tallan xurandangani, an talla labandangani, a telle ti ken. Xari a ga na sere be, a ken ga tuwanun tirindi, gaben tirina kudo, awa, i ni digamu ku hayi sere be xallen ga na ɲa hone ŋa, i na diga do ken batte. Yo ti ken paramunte ɲen. Tuwanu nda ken kuni nan tanta telle. Seren da tuwana wara do i nondindun batte. Awa, xibaru ŋa tuwanu ŋa na me soxo noxu be an na hayi. Awa, kan tuwana digamen nene an na wara do ken batte. Masala, salijin ŋa i ga na ti nanti Maliki ya xibaren neni salijin karaŋa, na wara do Maliki batte salijin noxu. I ga na ti sallen karaŋa, Abu Hanifa mazhabu ɲa nene, a da diga sallen karaŋa, na wara do Abu Hanifa mazhabu batte. I nda ti jakkan karaŋa, Ahmad bin Hanbal mazhabu ɲa nene, a na diga do ken batte jakkan. Boti tuwanun ti ke haramunte. Safe sere be ga na tuwanun tirindi kudo na hi ke tallan Qur'ana danga nan talla, awa, nkillu taxundi na kuda na danxanaxu tallan kitan condomendi. Basinta ke. Xari sere be ga na tirindi an ga nengani, yo minna hoy ga da tuwane go tirindi a ta haramunte ɲa, a toxo tuwanun tirindi minna sere kita sere be ga tini, awa, a daganteni mana ti a ya haramunte ti makruhu ɲani, i na diga do ken batte. Bo sere be gollen ga ni ke ti ke haramunte ɲa. Ba ti ke ni Yahudun ɲa jukkuy. Yo, fare sallallahu alaihi wasallam ga ri Madina, Yahudun la tirindi, Yahudunu hube gi kitabe ke di kenna nanti, Isa, Musa kitabe ga yanqayi Musa yi mime kamma, o diga haraxun. A na ken duwa nanti yaxinten ga na jeni na giddu ŋara xo a ga silamaxun moxo. I ga da ŋari nanti i soro xoro ɲa ni jenanun ŋa. Jeni nan gaba kuɲiri nan xoto hari. Awa, jama normali ke. I da i gemari sasa nanti sere be ga na jeni, i ɲi ya kendi, i joppe ya, soro xoro ku ga na jeni ni wara. Soro normal nu ku ga na jeni, i na kun gidi dungara. O danga nanti jeni mpumu soro xoro ku di. I ti sasani ko ntaxu nan gemu hodi, o ntaxa sere baka sere di kendo ga na gemu be di, sere be ga na jeni to na kenya kama. Anda ngari, hay taxuna na Alla kite ɲilla. A ti noxo, awa, illa la gano crossé. Bo i ti na ɲa kita sere be ga na jeni, i na sinanbinen cusa yaxo kuyi, na taxundi harenŋa, na jonkoy hare ke halle, na halle koy haren kane. I da na yala i tebe debe noxon. Bo fare solo sa a ga ri Madina di ɲi kiyale hala ni maxa. Yo, sere go jeni, i di yugo go do yaxare go jeni ti sasanu ke, xadi ga faren tirindi sallallahu alaihi wasallam, kunta tini fare di. Ti xadi ga ke yugo tirindi. Ga do faren, xadi ga ke yugo tirindi. Gella xa ga na ho ɲa maxa hube ga no dan ke, o na diga do ken batte. Kudo ta, i ndi ga faren tirindi, xomi lemina gan kaxo ti nanti lemina gan tino, i ndi ga gelli, i ga na ɲa ken ga na ho koni hube ga newo hari ke xayi, i na diga do ken batte. Bo i kun xallen pe ta Allan xibare. Noxu be gi i yaranzene, noxu be di yonki lunga me ŋalli, i na wara do faren batte kendi. Noxu be di yonki lunga ma me ŋari i na bara. Ay, ken pale ke ta, a ga ti annabi ɲime ta, a ga saxunten ta annabi ɲime, ma ga na ta, a xi kata arabun bana ke ta. A ga na mani ga na ta, kun ga na ga Tawreta xibare tirinda ken. Xari ayi. Bon, ken pala ti, التاسعة أن العلماء أجابوه بما يزيل الشبهات. To ga yi xibari kabundi be bugana kene nanti tuwanu ku da jaabi, ken ga ni faren sebanu ku i da a jaabi ti ho ŋa hube ga ɲaxami mangirdini bakkay. وذلك أنهم نسبوا الكلام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ti ken ɲaŋi kan moxo di, ti ken ni ga ra digamen dambi katta faren ŋa nanti faren ɲa nti, a ga du bane be ga ni hari Uhudu giden me ɲa na xa hakkaŋi ŋa, Alla nta raga nan ta dugine. Mangana dimna ga kaxo ti la kutunŋa. Bon, xaramo ta ti, ke kundu, ke na mumini ɲa na hana. Mumini ɲa na an ga na ti awa faren ti ma Alla ti, a na kari ti ken ŋa. Ke ni mumini ɲa jikku. N xara ŋa na ti Alla ti ma faren ti, a kama ŋa na diga, a ke ŋa hinna tini wa nogoso nogoso na mina solusu tana muru. Gelari mumini ga noxoni, a mumina xunna xasinten ni siri ma na ɲi to ambali ɲa na nta Alla haqqen tu dinan xibaren di. Yo xaramo ti, ken ɲa ndugu Aishatu radiyallahu ta'ala anha. Yaxaru yigo ra tirindi kote ti mani kinnandu kude. O ga sunxaso yaxaren ga na yilu sunda a ga na koto benu mini. A ga koto ku tuganan xari sallu benu ga na dangayi, a nta sallu ku sallini. Kun tuganden tay. Aishatu da bana ti ke kundu. A ɲi ɲaŋini yo faren kiyen di, i ɲo ɲamar na to na sumu ɲa tugo, ma ɲamar to na salle tuga. I ti janka ken di, mumini, nanti Alla ti faren ti ken ŋa sana, a wa karindini, a wa subuwanu ngirindini bakka yimmen di. Yo, a tin xari ken ta kabana gella ŋa na yi sere yi, sere ga an kane sere be, an ga na kite ke hiduntaxu be ga da an ga to an ga na kada ŋa ni ken ga karindini. Yalla hiduntaxu be an ga tu kite ke di, nan ta lagare ke haramu yimme, an ɲa ɲimmen ni kiyayi. Yalla ken konda kamana kudo na karde ken pali muminu xoy mini me, karnindu homa dangi nanti Alla ti ma faren ti. Bon, na sigero, o ga na tatana, o na hollaxa kumran wutu ken ga ni, awa, hube ga di foton hollaxen di. Foton xibaren xaɲa balaw ŋa sasanu ke. A WhatsApp nun do, a Facebook nun do, kundi tananu. Yo ga na ri tuwanu me soxu be gi mi naxa do, awa, xaramo ga do be jitandi, raqen na kati ko na muralla ma illa daga na barukuro digamu gudu konna na luturin kanda nan cuka mantana.